Nyob zoo os, hnub no kuv yuav rov qab los hais dua ib zaj dab neeg thiab na. Zaj dab neeg no yog txuas rau ntawm es me tub Vaj Kim Zeej es ntu ob ntawd na. Ces npaj no me tub Vaj Kim Zeej thiaj li yuav lawv niam nkauj Mog Mim lauj. Ces me tub Vaj Kim Zeej thiab niam nkauj Mog Mim nkawd twb los ua neej tsis tau ntev ces hnov hais tias me tub Vaj Kim Zeej txiv uas Los Tuam ntawd mus ntaus ntaus rog tsis yeej es tuag lawm no lauj. Ces lawv xa xov tuaj hais tias kom me tub Vaj Kim Zeej tsis hnov los tseg, yog me tub Vaj Kim Zeej hnov lawm no ces kom me tub Vaj Kim Zeej tuaj muab me tub Vaj Kim Zeej txiv ntawd los lub zoo ntxa no na. Ob npaj no ces me tub Vaj Kim Zeej thiaj hnov ces me tub Vaj Kim Zeej thiaj mus sab laj rau txiv ntxawm ob hais tias, Txiv ntxawm ob, es kuv txiv mus ntaus rog tsis yeej es kuv txiv tuag lawm no, yuav tuaj sab laj rau koj seb yuav ua li cas, kuv tsis muaj ib kis nyiaj li os txiv ntxawm ob. Es seb koj puas hlub, yog koj hlub no ces thov koj ib qho nyiaj es rau kuv no, kuv yuav coj tub rog mus pab kuv txiv, muab kuv txiv los lub zoo ntxa no na. Ces npaj no los txiv ntxawm ob tias, Ua li mas me tub, mus muab koj txiv los lub zoo ntxa os. Ces npaj no ces txiv ntxawm ob siab tsis zoo ces txiv ntxawm ob ces muab vaj nyiaj vaj txhais ntim, vaj kub vaj txhais hub. Ob, me tub Vaj Kim Zeej os thiaj li mus sab laj rau txiv ntxawm peb hais tias, Ab txiv ntxawm peb, kuv txiv tuag lawm es lawv xa xov rau kuv hais tias kom kuv mus muab kuv txiv los lub zoo ntxa no. Yog li ntawd no kuv twb tsis muaj ib kis nyiaj li es yuav ua cas txiv ntxawm peb no. Ces txiv ntxawm peb thiaj li tias, Ab me tub, yog hais tias koj tsis muaj no los txhob txhawj, twb tshuav koj niam ntxawm wb es wb mam muab. Ces txiv ntxawm ob lauj, txiv ntxawm peb lauj thiaj li muab vaj nyiaj vaj kub, ces vaj nyiaj vaj kub tiag tiag, txiv ntxawm ob siab tsis zoo ces txiv ntxawm ob ces muab vaj nyiaj vaj txhais ntim, vaj kub vaj txhais hub xwb lauj. Ces npaj no ces no me tub Vaj Kim Zeej thiaj li yuav ntim su zias ces me tub Vaj Kim Zeej yuav tuaj mus lauj. Ces me tub Vaj Kim Zeej thiaj li hais tias, Kuv niam nkauj Mog Mim, koj nyob mog es kuv mus lawm os, es yog ntuj qeeg kab noog tsis quaj los tseg. Yog hais tias kuv mus lawm es ntuj qeeg es kab noog quaj ces koj ua ib siab mus dhia dej daig, wb mam li mus tuav ntawv pem tsim nyiaj keeb los ua neeg dua mog, kuv niam nkauj Mog Mim no lauj. Ces npaj no ces me tub Vaj Kim Zeej mus lauj. Ces me tub Vaj Kim Zeej ces thiaj li coj tub rog mus ntaus ntaus rog lawv nws txiv qab lauj. Ces ntaus ntaus rog mus ces ob muab nyiaj mus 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 noj tag lawm lauj. Ces tshuav txiv ntxawm ob cov ces txiv ntxawm ob cov ces vaj nyiaj vaj txhais ntim, vaj kub vaj txhais hub xwb ces ab me tub Vaj Kim Zeej os, tshaib tshaib plab tub rog tuag tag ces me tub Vaj Kim Zeej thiaj li, Ab, tshuav kuv ib leeg lawm xwb ces kav liam lauj. Ces chob los mus txog nram dej, mus haus dej es tuag los puam chawj lauj, ntshe yuav mus muab kuv txiv los tsis tau lub zoo ntxa, cas niam tsis muaj ib kis nyiaj. Niam ntaus ntaus rog es tub rog niam tshaib tshaib, tub rog tuag tag. Niam muab txiv ntxawm ob li coj mus pauv txog qhov twg los vaj nyiaj vaj txhais ntim, vaj kub vaj txhais hub xwb es no luag twb tsis yuav es yuav ua cas lauj no ces me tub Vaj Kim Zeej chim chim siab ces me tub Vaj Kim Zeej thiaj li maj mam chub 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 laug mus txog nram dej na. Ces mus yuav txog lauj ces Ab Xeem Mim rov qab tuaj pom ces Ab Xeem Mim tias, Ntuj, me tub Vaj Kim Zeej, yog ua cas kuv twb yuav tau poj tau sev rau koj es xav tias ntshe koj niam mus ua neej zoo lawm no es ua cas koj yuav txom nyem ua luaj os me tub Vaj Kim Zeej no na. Ces ob npam no ces Ab Xees Mim thiaj li khiav mus txog rau saum niam Kab Yeeb thiab txiv Kab Yeeb, ces Ab Xees Mim thiaj tias, Niam Kab Yeeb thiab txiv Kab Yeeb, no neb tus me tub Vaj Kim Zeej ces nws txiv no tuag lawm es nws mus muab nws txiv los lub zoo ntxa no es txiv ntxawm ob siab tsis zoo es txiv ntxawm ob muab vaj nyiaj vaj txhais ntim vaj kub vaj txhais hub xwb es txiv ntxawm peb ces thiaj li muab vaj nyiaj vaj kub tiag tiag es neb tus me tub coj mus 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 txiv ntxawm peb li tag ces tub rog tshaib tshaib ces tub rog tuag tag lawm es tshuav neb tus me tub Vaj Kim Zeej xwb na. Nws tshaib tshaib plab es nws hais tias nws chauj laug mus txog nram dej es nws tuag los xij no, nws mus haus dej es tuag los xij no na mog es thov lauj, kuv tsis paub ua cas ces thov neb, neb mus pab os no niam Kab Yeeb thiab txiv Kab Yeeb, saib neb puas hlub, yog neb hlub no ces neb mus pab na no. Ces npaj no ces niam Kab Yeeb thiab txiv Kab Yeeb tias ua tsuag tsuag no ces nkawd nthos kiag tau ib daig nqaij thiab nkawd txawm los nthos nkaus tau ib qho txhuv xwb lauj, ces nkawd thiaj li nqa qhov txhuv ntawd tuaj lawm na. Npaj no ces nkawd nqa tau qhov txhuv ntawd ces nkawd thiaj li tuaj txog. Ces niam Kab Yeeb tias, Txiv Kab Yeeb, tsuag tsuag rauv taws tsuag tsuag mog es no kuv ntxuav lauj kaub es wb yuav muab ua tos wb tus me tub es tsam ib ntsis los tshaib tshaib dhau os no na. Npaj no ces niam Kab Yeeb txiv Kab Yeeb nkawd thiaj li tuaj sib pab nroo ces rauv tau taws ciaj ces thiaj ua tau zaub tau mov siav ncho log tos me tub Vaj Kim Zeej lauj. Ces me tub Vaj Kim Zeej thiaj chauj chauj laug los txog rau nram dej. Ces me tub Vaj Kim Zeej thiaj li tshaib tshaib plab ces niam Kab Yeeb hais tias, Me tub Vaj Kim Zeej, ua cas xav tias ntshe wb tso koj los ua neeg rau ntiaj teb no koj tau zoo lawm no ua cas koj tseem tshaib tshaib ua luaj li os me tub, noj mov. Ces niam Kab Yeeb thiaj li los rau mov tsuag rau me tub Vaj Kim Zeej noj ces niam Kab Yeeb hais tias kom me tub Vaj Kim Zeej los noj, me tub Vaj Kim Zeej hais tias, Niam tais, kuv twb tsis muaj nyiaj li es no vaj nyiaj vaj txhais ntim vaj kub vaj txhais hub xwb es ntshe neb tsis yuav es kav liam es kuv cia kuv los haus dej tuag los tseg no no. Ces niam Kab Yeeb hais tias, Me tub, tsij los noj mog. Twb yog wb yog koj niam Kab Yeeb thiab txiv Kab Yeeb es wb los ua tos koj xwb es tsij noj, noj dawb xwb no. Ces Vaj Kim Zeej hais tias, Noj dawb los noj, yog noj nyiaj no ces noj yuav nyiaj ces kuv tsis muaj nyiaj na, ho yog noj dawb xwb ces kuv noj, tsij noj me tub. Ces me tub Vaj Kim Zeej thiaj li los noj lauj. Me tub Vaj Kim Zeej los noj ces noj noj tsau ces me tub Vaj Kim Zeej thiaj tsaug zog lauj, mov vom nws na, ces nws tsaug zog ces niam Kab Yeeb thiab txiv Kab Yeeb nkawd thiaj li los zov zov nws ces nws thiaj li tsim rov qab los ces niam Kab Yeeb thiab txiv Kab Yeeb nkawd thiaj hais rau nws hais tias, Me tub, no wb yog koj niam Kab Yeeb thiab txiv Kab Yeeb nawb mog, es koj mus no ces koj nqa qhov nqaij thiab qhov mov no mus na, es koj txhob muab ua ib pluag. Koj de ib ntshis los tau ib lauj kaub, koj lov ib yav txhuv xais ib qho me me hmoov txhuv zeeg rau hauv xwb los koj tau ib lauj kaub na, es koj nqa qhov txhuv no mus thiab. Koj nqa qhov nqaij no mus es koj de ib ntshis los yeej tau ib lauj kaub, koj de me me xwb los ib pliag siav yeej tau ib lauj kaub es koj txuag txuag noj es koj thiaj li no mus muab koj txiv los tau lub zoo ntxa mog me tub, es ua tib zoo saib xyuas koj tus kheej nawb. Tsam ib ntsis lwm zaus koj niam Kab Yeeb thiab txiv Kab Yeeb nkawd tsis nco qab pom ces nkawd tsis paub os mog. Ces nkawd tsom khwm tsis tau koj me tub no lauj. Ces me tub Vaj Kim Zeej thiaj li hais tias, Aw, ua li os niam Kab Yeeb thiab txiv Kab Yeeb, es ua neb tsaug. Ces nkawd thiaj mam muab lauj kaub tais diav thiab muab ib qho nqaij thiab muab ib qho txhuv rau me tub Vaj Kim Zeej coj mus ces tub Vaj Kim Zeej thiaj mloog mloog lus ces me tub Vaj Kim Zeej thiaj li ua li niam Kab Yeeb thiab txiv Kab Yeeb nkawd hais na. Yog npaj no ces me tub Vaj Kim Zeej thiaj li mus lauj. Ces niam Kab Yeeb thiab txiv Kab Yeeb nkawd ntsia ntsia me tub Vaj Kim Zeej mus dhau toj ntais mus ploj ntais ces niam Kab Yeeb thiab txiv Kab Yeeb nkawd thiaj rov qab dua saum ub lawm. Ces me tub Vaj Kim Zeej thiaj li coj los ces nws de ib ntshis ib nyuag qhov hmoov nqaij zeeg pov rau hauv xwb los ib chim nws qhib tau ib lauj kaub. Nws ua muab ib nyuag qhov nim no hmoov txhuv zeeg rau hauv lub lauj kaub xwb los ib chim nws qhib tau ib lauj kaub tiag. Ces npaj no lauj, me tub Vaj Kim Zeej thiaj li ua ua li ntawd ces nws thiaj li ntaus ntaus rog ib leeg xwb los nws ua tiag cheem nws tus kheej ces nws ntaus ntaus rog ces thiaj mus txog rau nws txiv. Ces ua cas nws mus txog rau ib lub pob tsuas qhuav qhuav ces nws txiv txawm mob mob ces nws txiv los tuag rau hauv na. Ces lwm ua ib pawg ces hmo ntawd ces nws txawm mus pw rau hauv ces ib me chim ces nws txiv thiaj li los ua npau suav rau nws hais tias, Me tub, kuv ces twb yog tus nyob rau ntawm lub pob zeb uas ib sab es koj pw ntawd mog, koj muab kuv coj mus los lub zoo ntxa me tub no na. Ces o, nws tsim los ces nws thiaj saib ib ncig ze qab tsuas ntawd cas teeb looj teeb tsav mas cig ntsa iab lauj. Ces nws thiaj saib zoj cas muaj ib lub ces cig loj, ho cov ces cig me me ntsis. Ces nws thiaj li cim qhov chaw txhos pas, cim qhov chaw ntawd zoo zoo ces tag kis kaj ntug tuaj ces nws thiaj muab nws txiv coj los mus los kiag khawb kiag ntawm qhov es lub cub tawg uas cig loj zog ntawd na, ces muab nws txiv coj mus faus rau ntawd lawm. Npaj no nws muab nws txiv faus tag ces ab twb ib niag tag hnub yuav tsaus ntuj no ces tsis muaj chaw mus qhov twg ces rov qab pw no xwb. Ces twb yog yuav tuaj muab kuv txiv los lub zoo ntxa thiaj li tuaj txog no ces kav liam twb muab kuv txiv los lub zoo ntxa ces pw no xwb lauj no na. Ces me tub Vaj Kim Zeej txawm pw rau ntawd. Ces nws pw ces ib me chim ces txawm ua npau suav rau nws hais tias, Me tub Vaj Kim Zeej, kuv tub, koj txhob rov qab mog es koj yuav mus tsuj teb ntaus chaw es koj yuav khaws kuv txoj nim no luag hauj lwm ua mus lawm tom ntej nawb mog. Es hais no rau koj, kuv tus me tub Vaj Kim Zeej, kuv yog koj txiv nawb. Es kaj ntug tag kis yog koj yuav yuav koj daim kom thiab no, koj yuav koj rab ntaj no ces koj mus lawm tom tw tsua nawb, es muaj ib tav ob taw txhuv peb ciab nqaij zwm nyob rau tod, es koj rab ntaj thiab koj daim kom nyob rau tod nawb mog me tub. Es koj mam li mus muab npua me tub no ces o, me tub Vaj Kim Zeej os thiaj li no pw pw kaj ntug ces xav tias, Ab, cas kuv twb tsis tau pom kuv txiv es kuv yug los es kuv twb tsis paub hais tias kuv txiv zoo li cas. Cas npaj no kuv txiv ho yuav los hais li no rau kuv ne? Yog kuv txiv los hais no rau kuv lawm ces cia kuv lam ncig mus lawm tom lub niag tw tsua tod seb zoo li cas no na. Ces me tub Vaj Kim Zeej thiaj mam li maj mam ncig ncig mus txog tom lub niag tog tw tsua tod cas pom ib rab ntaj thiab nws nrog rau ib daim kom nyob rau tod ces me tub Vaj Kim Zeej thiaj mam li mus muab ntho nkaus ua diaj tsis ua zog li lauj. Ces me tub Vaj Kim Zeej, Ab, kav liam, cia kuv sim ncig lawm tom ntej seb no ces cas kuv txiv ho hais ntawd ne. Ces maj mam ncig ncig mus txog rau tom ntej ces txawm muaj ib tav ob taw txhuv peb ciab nqaij zwm li leej txiv hais tiag lauj. Ces me tub Vaj Kim Zeej thiaj mam li mus muab noj. Ces nws muab noj tag nrho ces twb tsis tau tsau nws thiab lauj. Ces nws rov qab los ces nws los txog rau ntawm es rab ntaj thiab daim kom na. Ces nws mam los muab rab ntaj thiab daim kom ntawd coj los ntho nkaus no ub, cas rab ntaj los sib kha, daim kom los sib kha, ces npaj no nws tau ob daim uas ob daim kom lawm ntxiv daim rau thaum nws yug thiab nws txiv ho muab daim ntawd ntxiv nws thiab ces Ua npaj no nws tau ob daig kom lauj, tau ob rab ntaj lauj, ces nws thiaj li mus. Ces nws mus mus ntaus rog ib hnub rov qab los pw rau ntawm lub qab tsuas qhuav ntawd. Nws rov qab mus ntaus ntaus rog ib hnub, nws rov qab los pw rau ntawm lub qab tsuas qhuav ntawd no na. Ces nws ua li ntawd ces txawm nyob muaj ib hmo, ces nws txiv txawm hais rau nws tias, Me tub, yog hais tias koj tsis laib nees caij ntaus rog ces koj yuav tsis yeej luag li no mog es. Kuv hais no rau koj me tub, kaj ntug tag kis ces koj mus txog pem lub niag pob zeb twm zeej uas loj loj kheej kheej nyob rau pem na mog es. Koj mus muab nim no lub niag pob zeb ntawd hais tias, Pob zeb, kuv yuav thov koj ib tug nees mus ntaus rog no na. Ces koj tig hlo, ces koj txhob ntsia, ces thaum twg yog hais tias niag nees ntawd hee lawm no ces koj mam li tig hlo rov qab mus na. Ces koj mam mus muab tib plhaw rau saum tus nees ntawd ces koj mam li caij tus nees ntawd mus ntaus rog mog me tub no na. Ces npaj no me tub Vaj Kim Zeej thiaj li ua ntawd lauj. Kaj ntug tuaj ces me tub Vaj Kim Zeej tias, Ab, cas kuv txiv lam hais li ne? Cia kuv sim lam mus pem lub niag pob zeb pem li kuv txiv hais seb no no. Ces me tub Vaj Kim Zeej thiaj li mus txog rau pem lub pob zeb pem ces me tub Vaj Kim Zeej thiaj mus hais tias, Pob zeb, es kuv yuav thov koj ib tug nees mus ntaus rog, kuv tuaj ntaus rog es kuv tsis muaj nees caij, kuv yuav tuaj thov koj ib tug nees mus ntaus rog na, mus caij ntaus rog na. Ces npaj no ces nws tig hlo los lawm ces nws tsis tig saib qab li. Ces ua cas nws mloog na has tus nees txawm hee lawm lauj. Ua npaj no tus nees hee lawm ces nws tig hlo mus saib na ntuj, tib tug nees mas liab ploog ho rog rog ho muaj muaj zog xwb lauj. Ces nws thiaj tib plhaw mus rau saum tus nees ces nws caij mus ntaus rog lauj npaj no. Ces nws caij mus ntaus rog lawm ces nws thiaj mus ntaus ntaus rog ces nws mus ntaus txog rau tus lawv hais tias poj ntxwg sab ceeb. Poj ntxwg sab ceeb ces, o, poj ntxwg sab ceeb mas nws muaj plaub txhais tes plaub txhais taw no ces yim txhais ces ob sab tes ces tuav ob rab hmuv, plaub sab tes ces tuav plaub rab ntaj. Ces tes los tes ntaus, taw los taw tuam lauj. Ces npaj no ces me tub Vaj Kim Zeej ntaus ces ntaus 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 ces ua cas tus nim no poj ntxwg sab ceeb ntawd luag tej nws ntaus yeej ho, o, me tub Vaj Kim Zeej ces nws ntaus tsis yeej li lauj. Ces nws thiaj li hais tias, O, chim siab dhau heev, yog nim no laj mej pej xeem na, nej tsis pab kuv ces zaum no lauj ntshe kuv yuav tsis yeej ces peb lub teb lub chaw yuav poob lauj no na. Ces no tus poj ntxwg sab ceeb ntawd txawm hais ntawd ces laj mej pej xeem tias, Ab, cas txhua leej txhua tus es koj twb yeej, es ua cas tus no es koj ho yuav tsis yeej os? Ces, O, tus no mas keej heev na, mas nws caij nws tus nees mas nees huab cua xwb mas kuv tsis yeej na. No ces nws txawm hais no lauj. Ces laj mej pej xeem hais tias, Ua li no yog koj tsis yeej no los peb mam li pab na. Npaj no ces lawv pab ntag lauj. Pab ces lawv txawm mus khawb tau ib lub qhov loj nyob rau tom kev lauj npaj no. Ces me tub Vaj Kim Zeej tsis nco qab saib ces me tub Vaj Kim Zeej txawm caij nees ntws tuaj txog ntua ntawm lub qhov ntawd ces me tub Vaj Kim Zeej tsis nco qab saib lauj. Ces nws tus nees txawm tuaj tib dawm ces hlauv qhov nthav rau ntawd ces npaj no tes taw los tag ces pom zoo nkaus li leej twg los muab tus me nees ntawd luag zog lawm xwb lauj. Ces me tub Vaj Kim Zeej xam rau qhov twg los tsis pom nws tus me nees lauj. Ces nyuaj nyuaj siab ces npaj no ces Me tub Vaj Kim Zeej tsis muaj nees caij ces lawv tuaj ntes laib nws na, lawv tuaj ntes laib nws mus rau tus poj ntxwg Xab Ceeb ntawd lawm. Ces ib hnub ces poj ntxwg Xab Ceeb mas muab tsaws rau saum rooj yuav hno peb lwm. Ib hmo mas yuav hno peb laj, ib hnub mas yuav hno peb lwm lauj. Ces npaj no ces poj ntxwg Xab Ceeb os yuav muab tua los poj ntxwg Xab Ceeb ntsia cas me tub Vaj Kim Zeej zoo nraug ua luaj li, ho xav cia ua txiv thiab no ces me tub Vaj Kim Zeej thiaj nyob nyob no ces thaum uas me tub Vaj Kim Zeej tus me nees mus hlauv qhov ceg rau lub qhov uas lawv khawb ntawd na, ces lawv luag zog tus me nees ntawd mus ces ntuj qeeg nkaws lauj. Ces niam nkauj Mog Mis tias, Ab, ntuj qeeg daws no ces ntshe kuv txiv Vaj Kim Zeej tuag lawm los ces kav liam kuv ua ib siab mus dhia dej dag es kuv txiv Vaj Kim Zeej wb mam li mus tuav ntawv pem tsim nyiaj keeb los ua neeg dua lauj no lauj. Ces niam nkauj Mog Mis os twb mus mus txog rau nram dej na, ces niam nkauj Mog Mis yuav dhia, niam nkauj Mog Mis ho xav xav tias, Ab, tam tseeb kuv txiv Vaj Kim Zeej twb hais tias yog ntuj qeeg es kab noog tsis quaj los tseg, yog ntuj qeeg kab noog quaj es kom kuv mam ua ib siab mus dhia dej dag no, ntuj qeeg es kab noog twb tsis quaj ne, ces kav liam txhob dhia, lam rov qab mus nrog kuv niam pog nyob es nrog wb niam nyob es seb muaj ib hnub twg es kuv txiv Vaj Kim Zeej puas los no. Ces nws xav xav no ces niam nkauj Mog Mis rov qab los na, ces niam nkauj Mog Mis los nrog no niam nkauj Mog Mis niam es me tub Vaj Kim Zeej niam ntawd nyob nyob ces txiv ntxawm ob siab tsis zoo lauj, txiv ntxawm ob siab phem ces txiv ntxawm ob thiaj li muab me tub Vaj Kim Zeej niam mus nkaug tshuaj ces me tub Vaj Kim Zeej niam thiaj li dig muag tag, ob lub qhov muag tsis pom kev lauj. Ces no niag txiv ntxawm ob siab phem ntawd thiaj muab niam nkauj Mog Mis thiab niam nkauj Mog Mis niam uas me tub Vaj Kim Zeej niam nkawd xa mus nyob rau puag tim qab tsuas qhuav es tshav tuaj tshav tsis kub, nag los nag tsis ntub ntawd xwb. Ces npaj no ces nkawd ua ib siab mus nyob tid ces niam nkauj Mog Mis yuav mus nrhiav noj los tshuav nws niam tsam tsis tau luag. Niam nkauj Mog Mis ho tsis mus nrhiav noj los ua cas nkawd tshaib tshaib, me tub Vaj Kim Zeej tsis los nrhiav rau nkawd noj tiag lauj. Ces npaj no na, ces tsis muaj dab tsi noj ces niam nkauj Mog Mis thiab me tub Vaj Kim Zeej niam nkawd txawm ziab ziab quav ces lam noj tej niag quav ntawd xwb. Ces ho hais txog rau ntawm me tub Vaj Kim Zeej ces me tub Vaj Kim Zeej thiaj nyob nyob ces tau peb lub xyoos ces mus nrog niam no poj ntxwg Xab Ceeb ntawd nyob nyob ua txij ua nkawm na. Nyob nyob ua txij ua nkawm ces twb puv nkaus peb xyoos rau hnub ntawd lauj, ces txawm txog tau ib tag hmo yuav luag kaj ntug ntawd ces ua cas txawm hnov me tub Vaj Kim Zeej txiv hu tias, Me tub Vaj Kim Zeej, koj yuav koj tus nees ces tam sim no nawb mog, es koj txhob cia dhau qhov no na, yog koj cia dhau qhov no lawm ces ntshe koj tus me nees yuav khiav lawm nawb mog, es koj yuav tsis tau koj tus me nees caij ces koj yuav rov qab mus cuag tsis tau koj nyab thiab koj niam nkawd nawb. Ces me tub Vaj Kim Zeej thiaj li hnov dheev ces npaj no ces pom ntxwg Xab Ceeb os tsaug tsaug zog lauj. Ces nws thiaj li dhia kiag mus txog ntua rau tom qhov nws tus nees mus hlauv qhov ceg na ntuj, lawv twb muab nws tus me nees coj mus kho. Ces nws tus me nees twb zoo lawm ces nws thiaj sam plhawv rau saum nws tus me nees ces nws thiaj li muab tus me nees lem hias rov qab los ces tib ntag rau tus poj ntxwg Xab Ceeb ntawd tuag kiag lauj. Ces npaj no nws thiaj li mus ntaus rog ces nws mus ntaus ntaus rog ces nws thiaj li mus xeej tau huab tais ua lauj no na. Ces npaj no me tub Vaj Kim Zeej os nws mus xeej tau huab tais ua lawm. Ces ntu ob kuv muab hais los xaus no na es tseem tshuav ntu peb lawm tom ntej, peb sawv daws sib cog mloog seb ntu peb no nkawd ho puas los qab los rov qab sib nrhiav tau nawb mog niam nkauj mog mim thiab me tub Vaj Kim Zeej nkawd na es. Kuv nyuam qhuav hais xwb es txawm tias kuv hais tau tsis zoo los thov sawv daws zam lub txim os, muaj lus ua tsaug ntau es yog hais tias nej ho hnov lawm thiab no ces thov nej pab nim no nyem tsa ntiv tes tiv tam kuv na thiab nyem lub tswb rau kuv es muaj lus ua nej sawv daws tsaug es yog nej leej twg ho tias ho nyiam kuv hais thiab no los nej leej twg ho xav kom kuv hais no los nej muab xa rau hauv es no kuv tus Messenger es tus Fev ntawd na es nej mam xa rau hauv tuaj rau kuv es kuv mam ho muab hais rau peb sawv daws mloog es muaj lus ua nej sawv daws tsaug nawb.